So um, Abdulbasit Kulchiri m-bɔŋɔ eh, n ku yɛm yɛn yɛli yɛltɔɣili ŋɔ about bee n comment about Abdul Fattah video. Ya ŋɔ actors bɛ bi bɛ bi sɔŋsi shɛli na ni a zaŋ pahi bɔri tibbu ti a maŋa. A ba zuliya ka ku bɔŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ zaaha ka n ka m bi yɛli li. Ma di tu ni n yɛli a. Bɔzuɣu n chɛ ka m bi yɛli li. Wow! So di wuhiya ni nyini ni wundab shɛba ban gba ku be a ʒinɛli ni bani n-ku. N tabiri sɔŋdi o. A yɛn bɔri di mali soli kamandee o nya alaafee ka yi ni o mi lan ŋmaai filim. Biɛrim shɛli ni tulim sali indasitiri maa ni niŋ o maa, di lan tu ni a yɛn bɔri nya alaafee ka lan bɔri filim ŋmaabu. M mi nini shiri ku beni tumdi tuma, ka ŋɔ yɛli ti paag o ka yi chɛ li jɛl o, ni o daŋ ni o simi ni o mabihigu yaa, ka bɛ zaŋ o doli woliŋli ka o nya alaafee ka yi lan mali o kurigini bukaata. Sim din ni ni o nya alaafee. Nyam napɔŋ maa, ka yi puu yiri biɛri tab zuɣu, din paagi ŋɔ mi zaa yɛlli ni bala. Ka o ni ku tooi lan ŋmaai filim maa, di ka ya nambɔɣu. Ok, eh, pɔi ka m pili yɛn suhila aduwa ti ti ba ŋɔ maa eh, Iron Body eh, and ma ŋuna n-diɛm ba yɛn suhila aduwa pam ti o Naawuni tim o alaafee. And before ka m pili m bɔrimi ni from Iron Body mini actors in general niri kam ŋun yɛn wum li n-lan pahi nyɛ ŋun be sambani ni eh, for the sake of biɛɣuni dina zuɣu bee din na yɛn kana ka Iron Body dini ŋɔ maa yɛltɔɣa ka n yɛn yɛli but it might look a little bit ka di ŋmanila like n dii bi support la what is happening. You see a yi kana ti yuli binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa kamani Fatawu ni yɛli ni actors ni tum o biɛrim shɛli di bi lahi tu ni o nyɛ alaafee ka acti. A yi kana ti yuli o ni yɛli ni so yɛn tibi o maa a yi yuli o bihi gba acting ni ku ka bukaata ban gba bi lahi actira bɛ chɛmi ka niŋdi ŋɔ ka niŋdi ŋɔ. O ni yɛri ninkuri so ŋɔ yaa, a mi o ka n gba mi o. Bɔ n-chɛ ka o bihi maa bi lan ŋmaari movies? Kpahim ma. Bɔ n-chɛ ka omaŋmaŋ bi lan ŋmaari movies? Lala ninkurigu maa, industry maa biɛhigu. Bɔ n-chɛ ka o bihi maa zaɣa pa bela yila ni? Bɛ nyami ka di ŋmaa dini mali anfaani. Movie maa puuni yaa, di malila dimli. My friend, he is a person I respect so much, Abdul Fattah Onyikpɛrilan m-bala, but in the showbiz, eh, this is totally wrong about what you are saying. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa totally wrong n nyɛli about actors tum so biɛrim maa you mean eh, doro nyɛla Naawuni yiko ka di yi Naawuni sani na a yɛltɔɣa ŋɔ maa wuhirimi ka di ŋmanila actors ni yɛn niŋ so binshaɣu a mi a ni yɛri ni yɛli shɛm a yɛltɔɣa ŋɔ ŋmanila kamani actors n niŋ o binshaɣu And m bɔrimi ni a nya scenario ŋɔ quick one ka ti bi yuui kpe ŋ-ŋɔ kamani a yi kpe Tamale daani ti mali nukɔhiriba m-mali kpalaŋ kɔhiriba m-mali toroko variba m-mali dirɛva nima ti yi yina ti mali kapinta nima machiɛlinima and acting gba kuli nyɛla different field of tuma ka ninsali pii ti o maŋa di pala maŋ sɔŋsim tuma n-nyɛ li bee binshɛɣu ka ninsali kana ti pii li ti o maŋ ni kamani o beni. n kɔra maybe ka di ti mali yɔri deei shɛli no di nyɛla business aspect ka a yina ni a ti kpɛ dinni ka di nyɛla a yɛn bola laɣari kuli n gba ti yuli a yiŋa you see ni bɔri ni bi nyɛ shɛli kilo nyɛmi ka suhi iron body not on his side niriba kpuɣilimi kamani yili yiindi yi ti biɛri bee actor sokam perception nyɛmi yaa wula n tu ni like actors tu ni bi tibo example ka n yɛri maa nyama Actors bee laɣiri di darila tim di bi dari alaafee. Example nyɛla ti ni daa kuli yina ti niŋ binshɛɣu ŋɔ sokam daa puhi ka paɣi ka nyɛ actors kpaŋmaŋa zaŋ chaŋ ti president ni daa biɛra ka bɛ ti laɣi shɛli laɣiri maa daa nyɛla buɣisigu from doctors ka di wuhiri ni laɣiri maa yi yina alaafee ni o nya alaafee so on 100% sure maa ti daa zo n-gili ka liɣiri maa yina. Bɛ ti daa bi tooi faai nyɛvili maa bahi. Dimbɔŋɔ wuhiri a mi ni ka liɣiri n-dari alaafee, di darila tim. Laɣiri bi dari gom, di darila gɔri viɛlli. Hmm? A bi baŋ? Laɣiri di bi dari gom, a ni tooi zaŋ li da gɔri viɛlli. Laɣiri di bi dari alaafee, di darila tim, ka laɣiri bi dari baŋsim. maybe di yɔrila teacher. Lala examples zooya pam so a yi kana ti yuli a quote ŋɔ maa m bɔrimi ni niriba bɛ yihi the mindset behind actor yi biɛra yili yiindi yi biɛra ban ŋuna di tumi ni bɛ niŋ binshɛɣu you know actor yi ti biɛra kamani Abdul Basit Kwekyire yi biɛra example I'm just n gba kuli nyɛla normal actor kamani so gba ni be o yiŋ shɛm ka di paai ma ka di yɛn nyɛ ŋɔ maa. A yi kpahim ka yuli the whole acting industry mini yili yiindi industry maa ni, a yi nya kaman ti president ni daa bela, ti daa chanimi paari ban mali yikonima, ban di ka gu ka naan che ti ni daa kpe daa ni nti mali bara biɛla biɛla shɛli. So I believe actors yɛn yina ti sɔŋdi actors yi ti biɛra ni yili yiindiba yi ti biɛra it will continue in that way like kaman bara maa because man ŋun nyɛ actor ka be industry maa ni bee man ŋun nyɛ yili yiindi ka be industry maa ni di bi sɔɣi n gba kaman n ku mi ni laɣa shɛli ka acting industry ni ka di pa so liɣiri ka di ku nyɛla industry maa m-mali li ti puuni so yi ti biɛra ka di tibo ti puuni so yi ti biɛra ka di tibo maa welfare fund beni Bɛ bɛ yɛn niŋla bɛ yaata tariga as a way of support kamani if fɔŋ ni so ni yi ku ka alaafee bee so paɣa yi ku dɔɣi bee kuyi ni ku bɛni ka m ba alasan yi o yɛn ka n tɛhi n nyɛ n ku n zooi la a mi a nyɛ ni yɛri shɛm maybe yi bɔrimi ni actors niŋdili in a way shɛli but m bi baŋ n yi pa bɔri ni bɛ niŋli shɛm hali actor yino actor yino ti puuni yino yi bo 2 cedis m pahi n yɛlli ni kamani ni daa nyɛ shɛli ŋɔ ka actor yino bo 2 cedis pahi din ni actors sɔŋsim bala di bi ʒimi ni di yi shɛli polo na ka naan wuhiya ni actors sɔŋya and even a di ka di kilo inside ti industry ŋɔ puuni n yɛra niriba pam mi actors ni daa kuli daa step ahead shɛli zaŋ kpa lala o doo ŋɔ maa polo we did something din ŋuna ni yɛlli. Hali di nyɛ one cedi we did something about it but ti sula tim ti ka alaafee so di chɛliya ka di ŋmani industry maa from music and yila kamani to music mini film kamani o yuli maa BBH Mahmud daa biɛra Mike Tita that was the same comments ka niriba daa paasira ti mi nyɛrili it's just that o niŋla lucky ka nyɛ o maŋ ka o be yili yiindiba ni. Maamuri biɛra bee Mike Tita ni daa biɛra ka bi tooi afford laɣa shɛli it's just the same as din niŋ ka o be industry di wuhirimi ni ordinary yili yiindiba maa zaa ti northern music na bi zooi paai to that extent niriba n yɛn sɔŋ ti hali ti yɛn bo biɛri suŋ ti ti mabia ti yɛn zaŋla ti yuli la chaŋ ti paai niriba bear in mind a ni yɛli ni so daa yɛn tibi o ka yɛri ni wula wula yes Dɔkta maa ŋun ni tooi be TTH ka di nyɛla o malila o baŋsim shɛli din yɛn zaŋ niŋ operation ni karigibu. But ti mi ni operation shɛŋa beni ka di ʒɛya equipment shɛli bɛ ni yɛn zaŋ niŋ maa di nyɛla one time use di yi ku use di naai maa. So man ni zaŋ n baŋsim ni n yɛ shɛli bɛ ni yɛn zaŋ niŋ as a working pay la man ni tooi donate li but maybe binyɛri shɛŋa din yɛn pahi ka ti bo ti niŋ lala bini maa shee n-dali. Ti tooi nyɛri li kamani fita shop amaa bia n-nyɛ fita ka o yɛli a zaŋ a moto chaŋ ka o yɛli ni dɛn bom oil liɣiri na ka n chenji ti a. Bom chain cover maa liɣiri na ka bɛ dana ka n ti kpɛhi but o ku bo liɣiri da oil ti a o ku bo liɣiri da chain cover ti a. Di tooi niŋda but din zooi ka n yɛri ŋɔ. N na ku suhiri ka m ba ŋɔ maa ka gbandi o tiŋa bee ka yɛri o ni kaman Fatau yɛtɔɣa ŋɔ maa ka m bɔri ni n neei not actually o like o dini maa ka m bi check. But I'm not mostly happy like the way because di tooi zoomi ti yi yina ti yɛli laa maa di zooya pam after issue maa di yi pa shɛli single person bi kooli ti ma bia ŋɔ maa n nya nya wula ka n yɛn doli sɔŋ ŋun bɔŋɔ but true to actors ŋɔ ban kooli na wula ka ti yɛn doli ti bɔrila zaɣilana namba ti bɔrila zaɣilana bi yaɣiya so so yi kooli ma yɛliya yi bi ʒini TV zuɣu bɔri sɔŋsim n bɔri o namba ka n ti o. A mi a ni yɛn use ni bɛ a ni nyɛ source maa because n di ka di yiko. Ibu ni ku bɔri sɔŋsim ka bi tooi nyaŋ shɛm as Abdulbasit kuli say that is how it is din be ma n yiŋa. So pahiya suɣulo the general public mini ti fans don't always di chɛliya ka ti dii nuri alahichi tiri musicians, actors ni maybe ban nyɛ public figure nima bɛ gba ni ku niŋdi maa like di ku nyɛla tuma. Naawuni zuɣu yila nyɛla tuma, acting nyɛla tuma kamani a gba ni ku pii a daily job n-chaŋ ti be a kɔna niŋdi shɛm. So you make sure by the time ka lapses ti yɛn kana you arrange for yourself as different things ni ku kanna ka ti niŋ shɛm but ka yi kana ti ŋmari ʒiri pari ti social media ka sokam ku yɛri ka di ŋmanila media people ti bi helpiri taba because of ti yeeni be nimaani maa zuɣu we do help pahiya suɣulo di gba ku nyɛla tuma. Pahiya suɣulo so ni ku kana ni ti neei binshaɣu biɛla n bala maa ka suhi Naawuni pam ti ti ba ŋɔ Naawuni ni ti o alaafee on o situation ŋɔ maa Abdulbasir Kuchiri n ku kamina ni ti niŋ. N bi mimi hali yi yɛli kpɛ so ninsalisili ni n suhuri a ni a chɛli n taali biɛɣuni din zuɣu ka n yɛri maa di pala I mean strictly you just that bin kpɛri shɛli maa the way immediately ka o yɛli ni actors ti tum so biɛrim ti niŋ ŋɔ it's like we did something hali ti ni daa tuhi laɣari la n nyɛ vice president bee ti president maa laɣari maa zaa maa ti daa ka yiko shɛli din yɛn zaŋ o chaŋ ashibiti maa ti daa ka yiko shɛli din yɛn go a step ahead family maa n daa count first lala 4 billion ni kɔbigi ni something maa zaa we gave it out to the family to support ni nyɛ shɛli n bala it can be one cedi it can be two cedi not always ka di yɛn ʒiya ni like a ni be tuun shɛli ni ka ti ku biɛra compulsory n nyɛli because sokam yimina ni o ti feed home I'm not being biased n bɔri biɛɣuni din zuɣu ti di mali lala mindset and din mali ma muɣisigu ŋun yina ti yɛri ŋɔ maa I believe di yi pa ti zaya gba ni ti niŋ binshaɣu as actors hali aside of the fault bɛ yi kana ti bɔhi bɔhi mali ni yi zaŋ sɔŋ ti ma bia maa di yi pa shɛli ban be a zuɣusaa ni niŋ binshaɣu you may not be among so for the sake of contents yɛlli ni yi ti kana ti zaa bɔrimi ni ti nyɛ followers ka bɔri like ni ti nyɛ likes mini bini zuɣu we jump onto it n nyɛ niriba pam ni postiri yɛltɔɣa yini maa fatawa ni kuli yɛli shɛm maa di noo ka so gba yɛn yɛli di noo ka so gba yɛn yɛli which ka ti bi neediri li Abdulbasit Kwechire inside of you ka n yɛli ŋɔ maa peace out n di je ni n yɛli pam it's emotional.